Hola, buenos dias. Soy Ruth and I'm here to present the Daily Word Builder from the Language Learning Journal by Dan Hall. I'm on página 120. That's page 120. Página 120. And the word is una vida sencilla. Nice and easy to say. Escucha. Una vida sencilla. It means a simple life en el sentido de una vida humilde, a humble life. See? Let's go into that definición un poco más. Una vida sencilla es un estilo de vida, a lifestyle. Oh, I love Spanish. Estilo. How difficult is that? Un estilo de vida, ¿sí? Sin consumo exceso. Now, sin means without. Un estilo de vida sin consumo exceso. Now, you could say live a simple life, vivir una vida sencilla, or you could say lead a simple life, which we would say en español, llevar una vida sencilla. ¿Sí? Por ejemplo, Jesús Cristo, Mahatma Gandhi, Francisco de Asís llevaron, led, vidas sencillas, humildes, sin consumo exceso. ¿Quieres? Means do you want? ¿Quieres vivir una vida más sencilla? ¿Quieres llevar una vida sencilla? If you'd like to try it for a couple of months, you could go on the pilgrimage, El Camino de Santiago. I'll link a video somewhere up here. And you can have a little look at how I've presented that on 100 Days of Spanish. Journal it, whether you would like to vivir una vida sencilla, comment, and then come back mañana when we will explorar la palabra, the word sencillo, un poco más. Hasta mañana. Adiós.